Mông anai hrơi anai mơi bơni abih bang tar ƀar anih ta ƀơi plơi, ană ƀôn sang Đêga, kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơbơi, mơi kiăng mơtă brơi kơ ta rĭm čô, ană ƀôn sang Đêga ta ră anai lĕ dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo tơlơi mơta mơi hmư̆, rĭm čô, rĭm kwar, mơit kơ tơlơi pơhing, laih dơ̆ng hăng tơlơi prŭng, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn ih thâo ayŏng adơi plơi pla ah, mơi dŏ anih ta, mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui phung djuai, lui phung găp. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă, yua hăng tơlơi bruă lŏn čar, laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ mơi ƀu thâo ôh tơlơi pơmĭn kơ ană tring plơi pla Đêga ta, hiư̆m pă ñu pơmĭn. Laih dơ̆ng tui ngă sat, tui wai lăng, laih pơplư tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ mơdih. Anŭn yơh mơi ƀuh tơlơi pơmă, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi hơdip tơ ñu anŭn tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Tui hrơi anai lŏ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư tơdih brơi lĕ, rai tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô lĕ. Ñu ngă, ñu wai pơgŏ tơlơi đaŏ. Anai ñu sĭt nik tơlơi anai ta ƀuh ñu laĭ lĕ, ƀing anai ñu ƀu thâo hrăm ar ôh. Yuan ruah ñu ngă khua anai. Tơdah ñu thâo hrăm ar ñu ƀuh yơh tơlơi phiăn Yuan čih. Yuan ñu thâo mĕt wa ah. Bruă ƀu găl, Yuan hmâo nao ñu Yuan brơi Jrai dang Jrai ta pô. Nao pơgŏ, nao pơčŭt, nao ngă sat. Pơ tơdah Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơña hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh ngă Yuan lĕ ƀu djơ̆. Jrai anai, anăn ñu plơi anai, xã anai, huyện anai, ñu ngă dang ñu pô. Anŭn tơlơi anŭn yơh. Ki kơdih anai, tŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă lĕ. Mông anŭn arăng tơña. Mông anŭn phung djuai tuah. Mông anŭn kơnung djuai tơña. Kơ bruă anai pô anai hiư̆m ñu, bruă ñu. Pơ ană biă ñu, ană čô ñu. Khă dah ñu pơdơi bruă kơnuk kơna đảng cộng sản ta mơ̆n. Samơ̆ Yuan pia, tơlơi trôm hră phŭn hră mă bruă ñu yơh, Yuan pia lĕ lĭč ñu. Arăng lăng yơh, mông anŭn ană čô ñu yơh, hil, nač, ƀuah kơ amĭ, ƀuah kơ ama ñu, ƀuah kơ ơi ñu, ƀuah kơ yă ñu yơh. Anŭn tơlơi hrơi anai lŏ ƀuh phrâo mơ̆ng tơm brơi lơ rơma. Anai jing lĕ lơ năm lơ tơjuh anai. Lơ tơjuh anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ ñu brơi kơ tơlơi brơi ană ƀôn sang ta. Anŭn anai bộ luật hiến pháp, bộ luật dân sự. Anai ñu mơ̆ng lĕ dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện ñu khŏm thâo yơh tơlơi phiăn anŭn. Bruă kơnuk kơna yua anai yơh. Samơ̆ yua hơget ñu ƀu hmâo hrăm ôh. Yua hơget kơnuk kơna ƀu brơi ƀu pŏk ôh kơ dlô brơi hrăm brơi ñu lăng anŭn kah ñu rai mă bruă ƀôn sang. Anai tui hăng lĕ, anih gah ƀôn Ling. Hmâo pơgŏ tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ng lơ rơma truh lơ năm, lơ tơjuh anai. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă. Pô anai ƀu hmâo anet ôh, tơdah ta lĕ, hmâo tơlơi rơgơi ñu, ñu yua mặt trận. Dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện ñu. Ksor Nit, Ama Wang. Pô ñu Ksor Nit, Ama Wang ñu hiư̆m pă bruă ñu tŭm hơplian lĕ arăng djru kơ ñu ƀơ̆ng, ñu tui mơ̆ ñu čem ană čô čĕ ñu hă, ñu tui mơ̆ hă, wai lăng pơ ayŏng adơi ƀôn sang ñu pô hă. Kơnung djuai. Tui ta mơi ƀuh anai lĕ jing ñu pơrŭng. Ñu pơčŭt tơdruă ngă phung đôč yơh. Tơlơi phiăn kơnuk kơna tăm lĕ ñu soh, ƀu djơ̆ lĕ ôh ană ƀôn sang ta ƀuah kơ ñu, ñu pô ñu soh tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu pô mơ̆ kơnuk kơna Yuan. Ñu lĕ ñu mă bruă kơ Yuan. Ñu pơkiăng kơ Yuan ñu lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh. Yuan pia gậy ông đập lưng ông anai. Yua dah mơ̆ng tơlơi phiăn hmâo laih điều 24, tui ih ƀuh ƀơi lŏn anai. Tín ngưỡng, hiư̆m pă lĕ tự do tín ngưỡng anŭn. Hơget arăng lĕ tự do, hơget lĕ tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc. Tôn giáo này đi tôn giáo khác. Anŭn yơh. Tin hoặc không tin, ƀu hmâo pô hlơi pơgŏ. Ih đaŏ, ƀu đaŏ, ƀu đaŏ, hmâo pô hlơi pơgŏ ih. Ih đaŏ, lĕ arăng kăn pơgŏ lĕ mơ̆ ih nao đaŏ, anai, arăng brơi đaŏ, anai brơi hmâo. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo laih. Samơ̆ tui lĕ Ksor Nit Ama Wang anai lĕ hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn kơ dlô tơ ñu mă bruă anai hiư̆m pă. Yua pơgŏ lĕ djăp sang ƀôn Ling tăm yơh. Riêng pô ƀôn Ling ƀôn pơkŏn lu mơ̆ ñu nao pơgŏ pô dih pô anai. Tơ ñu lĕ găp tơpul ñu anai hmâo tlâo čô. Dŏ mơ̆ng prŏng prŏng, dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, yơh tơ ñu. Huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, tơ ñu anai. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tlôn dơ̆ng Siu Vi, Ama Hơban, phó chủ tịch ñu. Tlâo ñu anai yơh pơgŏ, puă hil, kiăng ană ƀôn sang Đêga ta păt klĕ đaŏ, mŭt kơ tơpul Yuan kah ăp brơi. Anŭn anai mơ̆n ta ih ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Brơi ih lĕ kơ ñu anai, yua dah ƀing ih dŏ mơ̆ng să ih khŏm ñă djơ̆ hăng tơlơi phiăn, mơ̆ng ta ih hmâo mă bruă laih. Amăng tơlơi phiăn ih čih laih tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền anai yơh. Tín ngưỡng hoặc tin hoặc không tin, hiư̆m pă điều 24 ta ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, tơ ih ƀu ƀuh hơget lĕ anai. Pơgŏ ană plơi pla, pơgŏ ană plĕ, pơgŏ ană plĕ. Anai ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta ƀuah tơ ñu. Laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu pô mơ̆n, kơ dih anai tơdah yơh mơ̆ng luật anai lĕ hiư̆m pă. Ƀing ñu anŭn kơnuk kơna Yuan, Yuan ñu pô krư̆ ñu pô yơh. Tơdah kơ dih anŭn tăm arăng lăt danh sách anŭn tăm hiư̆m pă. Nao ƀing Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc lĕ, anai tơlơi phiăn anai hmâo. Pô hlơi ngă sat mă krư̆ tơlơi đaŏ anai, pơgŏ tơlơi đaŏ adih. Djơ̆ arăng trŭn hơdră anai Yuan ñu mă, dang Yuan ñu mơ̆ mă krư̆ tơ ñu yơh ƀôn sang. Ñu soh tơlơi phiăn ñu pô. Amăng hiến pháp ñu tơm lĕ ñu ƀu ngă bruă kiăng anai hiến pháp ôh, ñu yua hăng tơlơi Yuan pia luật rừng. Ñu yua hăng tơlơi luật rừng anai yơh, kơ tơlơi prŭng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mčŭt mčur ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi anŭn. Yua hơget ñu ƀu mĭn ôh tui anŭn yơh ƀôn sang. Tui kơ mơi hmâo răk hmâo tlâo čô anăn mơ̆n anai, hmâo blung hlâo. Ksor Nit, Ama Wang. Ñu dŏ găm măt anŭn. Laih dơ̆ng Siu Wi, Ama Hơban. Kiăng đa pơtlôn dơ̆ng Nai Hơñăm. Gah phụ nữ, tơlơi mă bruă amăng kơnuk kơna sa đôč yơh. Tlâo ñu anŭn tăm yơh mă bruă hiăp gŏ ană ƀôn sang Đêga ta đaŏ. Ƀing ñu anŭn mơ̆ hmâo tơlơi đaŏ Ơi Adai ôh. Samơ̆ ñu mơgŏ ƀing tơpul đaŏ laih kiăng đaŏ kơ tơpul anai, nao tơpul adih. Tui anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ră ruai ră anai lĕ brơi ană ƀôn sang thâo pơkơdơ̆ng hăng ta ñu. Laih khŏm lĕ hăng tơlơi gêh găl. Laih kơ djơ̆ kơ lŏn čar. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta ră anai kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo nao pơ adih nao pơ anai, đuaĭ pơ Kur kăn đuaĭ, đuaĭ pơ Thái kăn đuaĭ, đuaĭ pơ Mi pơkơdơ̆ng hăng ñu kăn hmâo lĕ mơ̆. Kơkuh tlam kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai pô sang đôč. Samơ̆ ƀing ñu ƀu kiăng ôh, kiăng pơgŏ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi anai găl mơ̆. Anŭn anai mơi rơkâo čih čang kơ ih ană tring ƀôn sang Đêga ah, kơ anih ƀôn ling, kơ ih kơ răng Facebook kơ ih, rup anăn mơi hmâo. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, anăn kơ ih lĕ mơ̆ng anai pơ anăp mơi čơp ih ƀing tơpul djă bruă lăng djă arăng wơ̆t kơ mơi. Wơ̆t ƀing tơpul djă tơña mơi lăng kơ sang anŏ bruă kơ ñu ngă, Yuan pia thái độ. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, klâo čô anai lĕ ngă bruă mơ̆ng să anai khŏm tơi hĭ pơgŏ ană ƀôn sang. Tơdah kiăng pơgŏ ană ƀôn sang Đêga ta brơi Yuan nao, ƀing ih anăm nao ôh. Huĭ dah tŭng pham tam kơ̆n, mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah ană Jrai pê ta ƀu thâo kiăng nao Yuan. Yuan anai plơi ñu miền Bắc, ñu klĕ miền Bắc anai. Anai ñu Jrai ta pô, kiăng nao Yuan ta mă bruă kơ ñu, kiăng nao Yuan Yuan ơ mơ̆. Yuan brơi mơ̆. Ană plơi pla ñu pô hmâo lŏn dŏ lĕ hiư̆m pă ñu jing ñu jak biă mơ̆ ih. Ñu dŏ pơ Hà Nội, dŏ miền Bắc tơ yơh. Ană tring. Tơlơi anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi yơh tơlơi anai brơi tơlơi čun biă kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi tơ ih pơñen thâo pơklă. Abih bang. Anăm lĕ luh kơ ñu plư tơ ih ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm anai lĕ brơi ih thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu. Rĭm čô ană plơi pla ta hơdai ih blơi hră hiến pháp ñu đơ anai 2023. Ih sem lăng ƀuh yơh, hiến pháp ñu anŭn ih blơi ƀơi ngă amăng tiệm sách ñu iâu hiệu sách anŭn. Kơnơ̆ng anŭn năm pô đôč ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih brơi ih lăng anŭn yơh. Ih tui đấu tranh ñu tơ ñu. Yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan hơnai ñu ruah ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀing ƀu hmâo hră mơar ôh, ƀing kơ li. Ƀing lớp một hrăm ka abih ôh, lớp hai hrăm ka giăng lơi. Anŭn yơh ñu mă bruă. Ñu ƀu hmâo yơh tơlơi hră mơar, mă bruă kiăng tui kơ ñu pơmĭn. Mă bruă kiăng tui ñu kiăng đôč. Ƀu djơ̆ mă bruă kiăng hră mơar. Tơdah ñu mă bruă kiăng hră mơar anai, ñu huĭ. Arăng ngă kơ ñu. Ƀôdah ñu ƀu dưi ƀơ̆ng ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn yơh. Yuan hơnai ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta thâo pĕ phao brơi ta pơngă dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô yơh. Tơdah arăng tơña hiư̆m pă, yua hơget lĕ, ñu lĕ anai ƀu djơ̆ mơi, ñu lĕ trong nội bộ ñu pô, Đêga ñu pô, Jrai ñu pô, Bahnar ñu pô, ngă dăng ñu pô lĕ. Ƀu mơ̆ anăn mơi pơdjai, hmâo ñu lĕ. Yua anŭn hơnai brơi ană ƀôn sang ta răng. Amăng tơlơi hơdip ră anai. Wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀu hmâo đaŏ. Wơ̆t thâo bruă đĭ čar, wơ̆t ƀu thâo bruă đĭ čar, brơi ih thâo răng. Tơdah ƀing ih thâo mă bruă amăng Yuan laih anai, anŭn brơi ih thâo wai lăng sang anŏ ih. Anăm kơ̆t Yuan pơgô̆ ih anăm nao wai pô anai ngă pô adih anăm nao. Yua dah hrơi anai lơ̆m mông anai hrơi tuč laih. Pap ñe ih sa hrơi tơi mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah mơi rơnŭk anai lĕ ƀu djơ̆ hrơi rơnŭk đơ ôh. Rơnŭk anai mơ̆n pơmă yơh ayŏng adơi plơi pla. Tui ih tŭm čô hmâo mă anăn mơi sô thâo sang. Thâo hmâo pơdai ih. Thâo mơguah tlam pă ih nao mơi thâo, hrŏ ih ngă. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Yua kơ ta ƀu kiăng ngă sat dăng ta pô ôh, mơi pơlĕ ƀu kiăng ta plih. Ană čơrê pê ta ƀiă mơnuih. Ta ƀu kiăng prai dăng ta pô. Yua anŭn ta pơkring dăng ta pô brơi ih plih mông anai. Tơdah ƀu ƀu thâo plih ôh. Rơngot yơh, sa hrơi tơi. Mơ̆ng anai ană čô, ană dăm, ană dra ih, lĕ wơ̆t kơ ih pô. Ƀu hmâo anŏ dŏ, ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Kơnăp tap, yua kơ rơmuč mač ih. Anŭn plơi pla mơ̆ng anai, kâo khăp pap abih bang mơi hmâo tơlơi čun, tui mơi pơtă ƀing klâo čô anai. Ƀôn Ling, hmâo klâo čô Ksor Nit, Ama Wang. Laih dơ̆ng, Siu Wi, Ama Hơban. Laih dơ̆ng anai Hơñăm. Pô Hơñăm anai lĕ ñu dŏ drah đôč, dŏ dra đôč, ka hmâo rơkơi sang anŏ ôh. Ñu anai tương lai, Yuan pia tương lai, dŏ dlông ƀiă brơi ih thâo plih. Kơ bruă anăm ngă ôh bruă ană ƀôn sang, djai yua kơ arăng, brơi ană ƀôn ih ngă bruă lĕ, thâo khăp ană tring ta pô, plơi pla ta pô, wai lăng kiă kriê ta pô. Anŭn tơlơi yôm tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơlơi rơngai tơlơi mơak, hrơi kơnh ƀôdah hrơi ki, anai pơ anăp, ƀing ih ngă khua. Ƀing ih thâo ană ƀôn sang. Pơ tơdah ƀing ih ngă ƀu hiam ƀu klă hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆, ƀing ih tui tơmă bruă ană ƀôn sang. Mông anŭn arăng mưč mač, mông anŭn yơh. Nao pơ Yuan, Yuan ƀu kiăng, nao pơ Jrai, Jrai ƀu kiăng. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh lĕ, bơni ƀôn sang khăp yơh.